Мектеп онлайн. Бәрі жүзеге асат байқауын жариялаймыз. Жүлделер, ноутбуктер, велосипедтер, планшеттер, смарт-колонкалар, смарт-браслеттер және оқу курстары. YouTube желесіндегі мектеп онлайн ғажайып жобамызға 3 жыл толды. Біз осы тамаша жетістігімізді сіздермен біздің адал және керемет тіркеушілерімізбен атап өтуді шештік. Технодом компаниясымен бірлесе отырып, біз YouTube, TikTok және Instagram әлеуметтік желілері үшін қысқа бейнелер жасау байқауының басталғанын хабарлауға қуаныштымыз. Ол үшін не істеу керек? Өзіңіздің қиялыңызбен әзіліңізді қоса отырып, шығармашылық қабілеттеріңізді көрсетіңіз. Мектеп онлайн жобасымен тәжірибеңіз туралы айтып беріңіз. Бірге қысқа бейнеролик жасаңыз. Мүмкін, сіздің сүйікті мұғаліміңіз, немесе біздің жобаға қатысты қызықты оқиғаныз бар шығар. Мектеп онлайнды не үшін жақсы көретініңізді бөлісіңіз. Сіздің идеяларыңыз біз үшін маңызды. Бейне бір минутқа дейін қазақ немесе орыс тілінде тік форматта болу керек. Қатысушылар 18 жасқа дейінгі жас таланттар. Сыйлықтар сізді күтуде. Біз 20 үздік бейнероликті таңдаймыз, әр тілде 10 жұмыстан, бас жүлде 20 ноутбук. Сондай велосипедтер, планшеттер, смарт-колонкалар, смарт-браслеттер. Және Лерна онлайн-платформасының Geekschool оқу курстары сізді күтеді. Қатысу шарттары. TikTok немесе Instagram және YouTube желісінде мектеп онлайн кезет, технодон кезет, аружан сайын хэштегтермен өз бейнеңізді орналастырыңыз. TikTok, Instagram және YouTube желілеріндегі мектеп онлайн және технодом аккаунттарына жазылыңыз. Өзіңіз туралы қысқаша ақпаратпен бірге mo.aiqulaq@mail.kz мекенжайына бейнеролик немесе жүктеу сілтемесін жіберіңіз. Номинациялар және бағалау критерийлері ең креативті, ең күлкілі, ең ақпаратты, ең танымал лайк саны бойынша, максималды репосттар саны бойынша бағаланады. Маңызды күндер. Өтінімдерді 10 ақпанға дейін қабылдаймыз. Ал жеңімпаздарды 15 ақпанда жариялаймыз. Бейнеңізді асыға күтеміз. Шарттарды мұқият оқып шығыңыз және біздің шығармашылық мерекемізге қосылыңыз. Біздің аккаунттарымыздағы жаңалықтарды бақылап отырыңыз. Мектеп онлайн. Бәрі жүзеге асады.